En 1929, à Beaconsfield, en Angleterre, s'ouvre le premier musée de miniatures au monde. C'est lui qui a lancé cette tendance fascinante et inventé la technique de création de copies à petite échelle de tout et de rien. Le parc miniature de Kiev se visite en une heure, sauf si l'on veut prendre beaucoup de photos. Il rassemble les maquettes des principaux monuments de la ville, les églises évidemment qui sont spectaculaires, mais aussi les principaux monuments administratifs ou culturels, tels que les ministères, les universités, les gares ou l'aéroport et bien plus encore. On y trouve même quelques maisons surprenantes, comme la maison des chimères ou la maison de la veuve qui pleure. Récemment, une extension à d'autres villes du pays a été ajoutée pour réaliser une Ukraine miniature. Mais les bâtiments de Lviv ou Odessa, quelques palais de Crimée, sont encore en nombre restreint. Les modèles sont fabriqués au format 1,33e, ce qui signifie que les plus grands atteignent la taille d'une personne de grandeur normale. Telle la statue Moserland ou la tour de télévision. 20 personnes travaillent sur le site car les intempéries sont néfastes aux modèles qui doivent être restaurés régulièrement. Tous ne sont pas réalisés avec la même minutie, mais certains sont devenus de véritables œuvres d'art car réalisées par des artistes ou des designers de talent. La visite de ce musée est également intéressante car elle donne une bonne idée de l'intérêt de la ville, de son architecture, de son histoire et permet de ne rien manquer d'essentiel si on doit se contenter d'un court séjour. Kyiv en miniature a été inauguré le 23 juin 2006, bien que les travaux des 48 premiers modèles aient commencé en l'an 2000. Les visiteurs étaient autorisés à déambuler dans les allées pendant le travail de sculpture et ils partageaient avis et impressions avec les artistes. Ce musée à ciel ouvert est inclus dans le parc paysager récréatif Hydro lui-même situé sur plusieurs îles au milieu du Dniepre. Je n'ai pas trouvé d'explication à la présence de quelques monuments de Bali ou de Jakarta, exotiques mais plutôt bien réalisés, toutefois surprenants en ce lieu. Tchernobyl, le réacteur nucléaire dont le cœur est entré en fusion en 1986, provoquant le plus grave accident nucléaire du XXe siècle. Les jours de pluie, la grande figure féminine de la façade de la maison de la veuve qui pleure semble pleurer à chaudes larmes, d'où le nom populaire donné à la maison Archavsky.